I fer mwan tre gran plezir pour zwenn ou pour nou bilten spor. Bonswar. Yer ti dernyen lazournen Seychelles National Day Boxing Tournament. Vedir ti bann final. Dan sa wit final, Sesel ti annan selman de bokser ki ti'n reisi kalifye sa staz. Sa i Lorenzo Bourne dan kategori 70 kilo e Kelly Agnes dan kategori plis ki 90 kilo. Parmi le de, selman Lorenzo ki'n kapab anmenn en meday lor pour Sesel, tandis ki Kelly, li ti perdi son konba kont son oponan Endyen dan kategori pwa lour. Sa i ti donk, i ti bezwen kontant li avek meday larzan. Gervais Dubignon i anmenn nou leksitasyon le de konba. Dan dernyen lazournen konpetisyon laboks ki ti fer pandan wikenn, ti annan wit konba final dan sak kategori. Parmi sa wit konba, sis bokser sorti dan Lenn ti ekspekte lager zot konba final. Me pli gro latansyon ti lo nou de bokser Seselwa, Lorenzo Bourne ki ti pe lager dan kategori 70 kilo e Kelly Agnes dan kategori plis ki 90 kilo. Dabor, Lorenzo ti anfas kont en oponan sorti Sid Afrik, sa i Blessing Nziana, ki ti ranport son konba kont en oponan Endyen e fer li kalifye final avek Lorenzo. Boner dan sa konba, Lorenzo ti montre en pe son lentansyon, ler ki son bann koudpwen i plas byen lo son oponan. Lorenzo ti pe mouvman byen lo ring e fer Blessing travay dan sa premye round. Lorenzo ti reisi konekte en uppercut ki met son oponan lo tapi. Me sa pa ti ase pour termin sa konba, parski Blessing ti reisi releve apre en konte wit. Deswit, Lorenzo ti konnen ki la i ti annan en lavantaz, me i ti pou bezwen gard son konsantrasyon, zisteman sanmenm ki Lorenzo ti fer pour termin sa premye round. Lorenzo ti kontinyen fer pwen dan dezyenm round avek bann koudpwen ki ti pe kontinyelman apiye lo son oponan, e dan trwazyenm round ti annan en pti siny lafatig lo Lorenzo, me i ti gard son kalm e tenir ziska lafen. Alafen son konba, Lorenzo i asir meday lor pour Sesel ler i ranport son konba dan pwa 70 kilo. Konba pour mwan, parey ou war, pa'n fasil. Selman, mon pa'n zanmen underestimate mon oponan. Mon tou bokse, mon pran li parey. I pa en final, ki menm si pour en konmansman, i pa en final pour mwan. Donk, mon donn sa ki mon annan. E mon konnen mon annan plis ankor. Selman bokou travay ankor. Tou konpetisyon ki vini pou parey menm pour mwan. E ou'n reisi met ou oponan lo tapi en pti pe, petet akoz petet ou'n tarde pour kapab fini sa match lo knockout. Me mwan menm mon pa'n ekspekte mwan, akoz sa koudpwen, letan mon war mon oponan lo tapi, mon deza lwen ek li, akoz mon pe zis tape apre sorti, tape sorti. By the time i lo tapi, mon deza lwen. So, mon mazinen pour dir, si mon ti pli pre, mon ti kontinyen ek mon konbinezon, kekfwa mon ti'n kapab fini lager. Selman sa, ek kontinyasyon training, ek kontinyasyon konbinezon training, mon krwar pour next time, i pou fini li. Sipoze fini, i pou fini. Lot gran final lo progranm ti dan kategori pwa lour, bokser Seselwa Kelly Agnes ti anfas kont bokser sorti dan Lenn, Gaurav Chauhan. Dan sa dernyen konba, Paradise Arena ti'n vreman sofe e eksite pour vwar Kelly an aksyon. E zot ti annan tou rezon, vi ki bokou ti'n vin get Kelly met Chauhan ater e fini sa konba dan premye round. Me son oponan, li osi ti'n vin tou. Kelly pa ti pe ezite pour tir koudpwen lo son oponan, pareyman, Gaurav osi ti pe tenir byen bann kou ki Kelly ti pe anvoye. Konba ti enn vreman eksitan, Kelly ti pe vreman domin en pe son konba, e ver trwazyenm round, ti annan en pti siny lafatig, e la Gaurav sorti dan Lenn ti kapitaliz en pe lo lafatig Kelly Agnes, e fer konte en pe pwen. Apre trwazyenm round, desizyon ti reste dan lanmen bann zofisye, e finalman Kelly perdi son konba lo pwen 3 lo 2. Non, napa dapre mwan, fransman dir ou. So, premyerman, mon deroul ase normal. Mon regrete lafatig antre en pe, dezyenm round, trwazyenm round. Anyway, ozordi, wi, mon pa fini la definitivman. I deserve ozordi pour pran konba. E mon regrete. So, arete, mon pa fini la. Next time, training, mon bouze, training pli for ankor. Kelly, sa Endyen pa'n lager yer, petet ou pou dir en pti pe lafatig yer in antre, ki petet ou pa'n kapab vreman delivre sa knockout ki ou ti anvi? Wi, mon pou dir ou, en kote wi, akoz Jack Bay, mon lager en fwa yer, so mon pa kapab konplent, mon pa kapab swazir dir akoz sa mon perdi, non. Ziska ozordi, kekfwa in pli ladan ki mwan ozordi. So, in deserve ganny son konba. The fight was good and tough. Yeah. You were fighting Seychelles' best heavyweight fighter. How was that with you in the ring? Yeah, it's very tough for me. He's good fighter. Yeah, I see his fight before. He's play very well. Yeah, I like fight. Okay. It's tough for me. I think my opponent little slow. I fast because he's higher weight. I'm small weight. I have advantage of speed, na? I play little speed. He is little hard hitter. That's why I think I win by speed. Performans mon bokser, mon war zot in byen ale, zot in byen travay. Kan mon ganny meday lor, mon satisfe, akoz sa konpetisyon o nivo, mon pa ti ekspekte pour o nivo koumsa, akoz tou bann lekip vin national team, e nou osi nou national team, be selman sa preparasyon pour nou, bon, i ti en pe down, be apre ler de semenn, trwa semenn, ki nou konnen ki bann pei pe vini, e nou, bann la in travay en pe for, nou travay en pe training, be selman mon satisfe, mon satisfe kantite. E apre sa konpetisyon, Sekreter Zeneral pour laboks, Msye Edmond Follet, in dir ki i satisfe avek rezilta e ki sa konpetisyon in zeneralman byen pase, malgre letan preparasyon pour sa tournwa ti kourt. I panse si zot ti pli byen prepare, rezilta ti pou meyer. I ti pe reponn kestyon Gervais Dubignon. I annan bann, an zeneral, in byen, ase byen pase. Pour mwan dir koumsa, pour dir ki pa bon, mon pou mal dir. In annan, ou konnen nou'n prepar sa konpetisyon en pe rapidman. Nou pa ti'n progranmen. E i annan bann tim ki'n arive ki nou pa ti ekspekte, me selman in arive. An zeneral, performans in bon. E nou'n vwar pour dir ki preske sak pei apard ki La Réunion, preske tou in ganny meday lor. Be alor pour mwan, mon trouv in ase byen pase, mon satisfe. Lannen pase nou ti'n plan ki sa lannen nou pran li boner. Nou konmans sa konpetisyon, nou fer preparasyon, nou met dan nou progranm boner pour nou kapab fer li pli byen ki lannen pase nou ti fer. Me akoz ki nou'n ganny aprose dernyen ler, e prezan ou konnen nou napa letan pour nou prepar nou byen. Menm nou bokser pa'n prepare pour sa konpetisyon. I zis nou'n ale, nou'n pik pik bokser pour nou kapab met ladan. Me si nou'n, en legzanp, nou'n met en bon, fer en bon preparasyon kot nou'n met dan nou progranm, nou pou vwar petet en pli o nivo an konpetisyon, anmenmtan pli byen organize osi. E finalman, an zeneral, eski ou pou dir ki levennman li menm i ti en sikse? Definitivman in en sikse akoz nou vwar pour dir ki en bon pe lannen nou pa'n annan sa kantite pei pour partisipe dan en konpetisyon laboks. Be nou, La Voyaz nou ti ganny, o total nou'n annan nou set pei. Be dernyen fwa nou ti annan set pei o total, nou ti pe fer pandan sa letan President's Cup. E sa en bon pe lannen pase. Be si lannen prosenn, en legzanp, nou pe fer, e nou prepar nou boner, nou fer lenvitasyon boner, definitivman i pou pli byen ki la. Nou reste avek nou bann size nasyonal. En delegasyon apepre 50 zenn garson foutboler Seselwa pe partisip dan en progranm enternasyonal an Frans atraver FIFA Talent Development Scheme, TDS. Sa progranm ki pou dire pour 5 semenn an Marseille, i vedir bokou pour devlopman bann zenn talan Seselwa. I ganny fer an kolaborasyon avek Federasyon Foutbol Sesel, bann paran ek diferan partener. I donn bann zenn loportinite pour devlop zot kapasite teknik, fizik ek disiplin dan en lanvironnman konpetitif ki zot pa gannyen isi Sesel. Sa training camp i enkli bann zenn dan kategori anba 13 an ek anba 17 an, akonpannyen par en lekip teknik, medikal e lezot zofisye. Dernyen group ti kit pei Vandredi dan prezans vis tyermenn Federasyon Foutbol Sesel, Msye Dolor Ernesta, paran, fanmir e zanmi. Sa progranm pou osi ede prepar lekip nasyonal anba 17 an pour zwe CJSOI ki pou fer Sesel an Out 2025. Sa lannen, bann zenn anba 17 an pou ganny loportinite zwe kont bann lekip semi-profesyonnel Lafrans, parey Istres FC ek Rousset FC, ki lo en nivo pli o ki bann konpetisyon lokal. Sa bann kalite match i donn bann zenn en sans zwe kont bann adverser pli for dan en lanvironnman profesyonnel kot bann klib i vin rod nouvo talan. Sa i osi en loportinite pour bann zenn Seselwa ganny vizibilite dan lemonn foutbol. Federasyon in remersye tou dimoun ki pe soutenir sa demars, sirtou bann paran, lekol, Minister Ledikasyon, Minister Lasante ek bann sponsor prive. Sa progranm in anmenn en nouvo souf pour foutbol Seselwa avek plis sipor ek loportinite atraver bann nouvo konpetisyon FIFA dan diferan kategori laz. Volleyball aprezan. ARSU Ladies i konn viktwar dan zot premye match apre ki volleyball in repran. Zot ti fer tonbe Premium Cobra Ladies 3 set lo 0. Sa match in pour la premyer fwa deroul Palais des Sports, zimnaz ki'n ganny renouvle. Sa lekip baze Anse Royale ki'n toultan lafors dan volleyball Sesel e Losean Endyen i plito en pti pe dezavantaze pour ranport tit lig an vi ki zot in perdi match dan premye round. Labitid, batay ant li ek City Ladies ki tenan tit. Annefe, wikenn ki vini la, le de zean dan sa sport isi Sesel pou zwenn kanmarad, match ki kapab donn plis klarite kote lakoup pou ale. Annou vwar bann pwen for match ant ARSU e Premium Cobra ki'n zwe Sanmdi avek Euribika. Lekip ARSU Ladies an rouz ek lekip Premium Cobra Ladies ti antre dan sa match avek bi vin rod en viktwar pour esey aranz zot pozisyon lo klasman lig premye divizyon. Se sa lekip sorti Anse Royale an rouz ki ti domin en pe konmansman sa premye set. Lo zoli blok par Melissa i fer skor ariv 12 lo 6 pour ARSU. Cobra Ladies ti pe fer pwen konte zot osi, e dousman dousman zot ti pe koste pwen pli pre ek ARSU. Me ARSU atraver zwer profesyonnel Marielle Bonne ti kontinyen fer ditor sa lekip Cobra Ladies avek son bann latak ki ti pe kree bokou problenm dan kan Cobra Ladies. Sa lekip an rouz ti pran lavans 22 lo 18, me Cobra Ladies pa ti les lebra tonbe, zot ti lager pour sey sirmont pwen, e zot ti menm fer pwen vin egal 23 partou. Me ARSU ki ti touzour devan lo pwen dan sa set, pa ti anvi les sa set sap zot kouma. Lo sa aksyon, zot ranport premye set 25 lo 23. Dan dezyenm set, match ti konpletman diferan ant sa de lekip, kot la ARSU depi konmansman menm i pran en dominasyon total lo zot oponan. Lo sa spike par veteran Jerina Bonne, son lekip i pran lavans 10 lo 3. Katrina Simon ti pe fer konte pwen li osi pour sey ed son lekip ferm lekar skor, me ARSU ti pe dominen dan tou departman, kot la zot ti pe lager pour tou boul e zot latak e defans osi ti pe mars vreman byen. ARSU ti reste byen devan lo pwen toudilon e zot ale pour ranport sa set fasilman, 25-9, e pran lavans par 2 set 0. Trwazyenm set, sa lekip an rouz ti kontinyen lo menm lelan e konmans ouver lekar pwen lo sa lekip Premium Cobra Ladies ki ti okouran ki si zot pa ti anvi sa match termin la, fodre ki otomatikman zot pran sa enn set. Me sa lekip baze Anse Royale ti reste byen devan lo skor, la zot setter Kamerounen Sandrine i servi byen son grander pour fer pwen konte pour son lekip. Tanya Nakoura i fer pwen konte pour Cobra Ladies avek en zoli servis, me apre zwer danzere lo latak Petra Richard i pase dan blok pour fer konte. Lo sa zoli zwe par lekip ARSU, Sandrine i set sa enn zis bon pour Petra, ki fer zoli spike e fer pwen konte. Premium Cobra Ladies ti lager pour sey ferm lekar skor, me ARSU ti dir zot non. Lo zoli servis par Edwige, i met lafen ek sa match lo set skor 25-18, ki fer ARSU Ladies i ranport son match lo Premium Cobra Ladies 3 set 0. Pour mwan, mon donn en gran remersiman mon bann zwer, akoz menm si nou ti annan sa gran poz, ARSU pa'n aret train. Menm si parler dan bann letan ti annan, wi, ou ti war trwa dimoun, kat dimoun lo court, me zwer zot in sey zot mye pour zot kontinyen kit nou training. Ozordi, o konmansman, nou annan en pe bann pti fot ki ti pe arive o konmansman, me an longer, anmezir match in ale, mon'n donn konsiny bann zwer, zwer in repran. E sa i tou an preparasyon pour nou dernyen match ki reste nou la kont City Ladies. Ozordi, mon pou dir mon satisfe dan serten laspe ki nou'n travay lo la, nou'n met an pratik ozordi. Wi, parey tou lekip, i annan bann pti ups and downs here and there. E pli gran lakonplisman, parey ou'n war dan match, nou annan bann zenn ki'n antre a plizyer repriz, diferan pozisyon. Bann zenn pe debrouye. So, menm nou annan en zwer CJSOI ki parmi nou lekip, li osi in ganny sa sans pour li ganny sa exposure. So, pour mwan, mon vreman satisfe ek prestasyon ozordi. Zwe tou le de tim, akoz tou le de tim pa ti dan konpetisyon, obviously. Me selman nou annan en pe mankman dan bann zwer, akoz konpletman travay, ler napa konpetisyon, dimoun i pran plis letan pour zot travay, ki normal. Akoz nou konnen kan konpetisyon konmanse, sa dernyen de semenn, nou ti met ansanm, e pa vreman satisfe akoz nou ganny bate, me selman mon santi pour dir mon dan landrwa mon pou travay avek, mon konpran ki mon bezwen fer, e I'm looking forward to the next season. Wi, definitivman, mon krwar bann zwer i konsyan, nou zwe kont Anse Royale ki en lafors, e i konn manipil zwe. E pour nou, nou a vini, e nou a vin pli byen, pli konsyan, e pli mantal ki fizik. Ebyen vwala, nou bilten i termin la, ti en plezir pour avek ou.